Yuafi ni'ame ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'ihi ila yevmiddin. Dersa me Et-Tenbihat vel İşarat eva İbn Ali Sina mantık. İş kavluhu işaretun dibe ki ونحن لا نبالي أن نراعي هذا الاعتبار أيضا وإن كان الأول هو المناسب يريد لا نبالي أن نبين لوازم هذا الاعتبار. ها؟ بني. إشارة إلى تحقيق الكلية السالبة في الجهات. إشارة ببعض تحقيق كلية سالبة. Mesela külliye salibe em bêjin tu insan ki ku hecer benîne. Külliye salibe yani tu ferdekî jî insan ku insan be hecer ama tu navekî navê insanın kevirkî bikî ew dibe ku hecer be. Ew ayrı. Ew tişkî degişike yani. Ew ayrı. Bele. İşte bir fil cihati yani tamamı vecada em bê net qeyda haliyetê de a vaktiyetê de ondan sonra de eva devamı da vücudu da falan da ama mutlak yani. Tamam bir Ente ta'lemu ala i'tibari ma selefe leke sen itibara ma kuşlara darbas bu tu çi dizanî ki ennel vacibe fil kulliyeti vacib di kulliyeti salibetil mutlakati el itlaqul am. Vacib di kulliya saliba mutlaka yani mukayyed nine vacib teda itlaq am ellezî ev itlaq am ki yaktadihi الخازوي إطلاق عامي هذا الضرب من الإطلاق أو نوع إطلاقي شد خوازة أن يكون السلب يتناول كل واحد واحد من الموصوفات بالموضوع. يعني كان دبين تفردك لا شيء من الإنسان بحجرين يعني كتبك تفردك واحد واحد تك وتك وانكو إنسان بأيك موصوف بإنسانية به أو يعني كتشية أو يا سلب حجرية جهات كرني. يتناول كل واحد واحد من الموصوفات بالموضوع الوصف المذكور يتناول تناولا غير مبين الوقت بيان وقت هناك والحالة فلان حالة كسوفة ده مثل ما تقول يا فلان حالة أوهابه أو حالة بسجين ناقرن حتى يكون كأنك تقول تبي كل واحد واحد مما هو جاء كل واحد واحد مما هو إنسان diyelim tam mimma huve ce yenfi anhu be haceriyece menfiye min gayri beyani vaktin nefi ve hali be beyana filan zamanida veya hali ku evhabe beyviyanik ve zalike li garadin nezkuruhu bu garadaki gayeki ka mezikrayı bike sulavi ef yani saliba külliye tamamı cihata da tamamı efrada dikevin beri kuçi mahmul meslube ji mevdu'i fardaki ji mevdu'i mahmul nîn. Evet tamam. Ben. Em beynam devam kin. Yani. Ha. اوكي متن دوام كي انا تزاني متن دوام دكو لكن اللغات لكن اللغات اه بله تندي نكو من رقم كبه إيش مغرات كيا از انترنت دقرب دنگ تنه يعني كشمت به از انترنت ناگم رقم كبه عاجلا عاجلا تيكي Ne olsa yok ya. بله. Lakin el-lugat allati na'rifuha ew lugatê ku em dizanin. Tiştê ku çend lugata zane sare ew ya ancak ew dizane. La na'rifuha qed xelet fi adatiha xaliye di adetê xwe de wan lugata en îstimalî nefyil kulliyî an el îstimalî nefyil kulliyî An hazihi sureti. An îstimal nefyil kulliyî Ala an hadi ala hadihi sureti ve istamele lil hasri salibil kulliyî lafzan yedullu ala ziyadati manen ala ma yeqtedî hada darbu minel îtlaq. Dibe ki ev ya tişkî dide zêd ayrî dibêje. Dibe ki lakin tiştê ku me zaniye. Lakin el-lugat elletî na'rifuha qed xelet fi adatiha di adetê wan lugata de xaliyê ji îstimala nefiya kullî ku ew nefiya kullî bê îstimalkirinê ala hadî suretî li ser vî suretî ji wan ji lugatê ku em zanin ji van nefiya xalî ne. Ve îstemalet û îstemal bi ew lugat lil hasri salibil kulliyî lafzen îstemal dibe ve îstemelet lil hasri salibil kulliyî lafzen yedullu ewan lugata lafzekî wisa qulanmiş dikin yedullu ala ziyadeti manen ala ma yeqtedî hada darbu min el îtlaqî li ser ziyada manakî ku ew ziyada manakî li ser wî mayê ku dixwaze ev qismê ji îtlaqa selba kullî êwan hingî tişkî ziyade tê de îca heye. Feyequlûne bil arabiyetî mesela la şey'e min cebe la şey'e minel insan bi hacer. Ve yekûnu muqtada zalike indehum li cem wan ennehu la şey'e mimma huve cew insan ne yusefu elbetete ku tê wesifkirinê bi insaniyetê şeyekî nîne çi nîne? Bi ennehu ku bebe nîne madama mewsufen bi ennehu ce heta ku insan be. Bi ennehu ce. Ve huve selbun an kulli wahidin wahidin minel mewduati ê ku hatine wedekirinê bi ce. Minel mewsufati. وهو سلب عن كل واحد واحد من الموصوفات بجه ê ku mewsûfê bi ceyê ne selba wan madamet mewdueten lehu heta ku hatibin danî ji ceyê re. Yani heta ku em bibêjin însan bin, însaniyetê. A kulê wahedekî ji wan tek û tekî wan ew be nînin hecer nînin. Tamam. Îla en la yudaa lehu Em bêjin ku natibe daniyê ji însanê re, lefzê însanê em e daniye ji kevirkî re. Ê dikarî bijî evî însanî hecer nîne. Wa hecer e. Ya jî te te gotiye Îbnu Hecer. Te Îbnu Hecer te te Îbnu Hecer kiriye meriv. Te Hecer kiriye meriv. Te kurê kurê Hecer. Kelîmekî xweş bû te got baş bû. Lazim. Erê. İbn Hacer wayê navê meriv e. İlâ en lâ yuda'a lehu ve kezâlike mâ yuqalu fî fesîhî lugatil fursî. Fesîhê lugatê farisa da jî divê. Hiç. Hiç ce be nîst. Yani qetiyetle ce he? Hiç hem bi Farsî hem bi Tirkî ya. Ya dev ji Tirkî berde ew Tirk e. Farsî bibêje tamam. Em ê jî hev dûne. Tamam. Hiç ce be nîst yani tu carkî insan heywan şey hecer nîne. Nîne. Ha. وهذا الاستعمال يشتمل ضرورية Samnê ser derûrî tê ku tu dibê hemkî ji însana hecer nîne. La şeye minel însanî bi hecerîn. Samnê ser derûriyê tê û başka şamlê ser çi tê? Şamlê ser derûriyê tê. Yeşmelu derûriye ve darben wahiden min durubil itlaqi lezî û şamlê ser newekî ji wan enwaî îtlaqa ku. Şertuhu fil şertuhu fil mewdu'i. Eh. Şertê wî di mewdu'ê de ye. Yanî ku şertê mewdu'ê çi ye? Yanî heta ku ev ev be. Eh. Yani heta ku insan insan be bi wesfa insaniyetê be hecer nîne. Ama ku lefzê insanê bi wesfa insaniyetê nîbe ji tişkî li nêkara be dibe. Ê ku tu bi kurmancî bibî tê çawa bêjî viya? Kî Leyse got çi? Leyse mimma huwe ce yusafu bi Hiç hiç ce benîst. Tamam îca bi kurmancî bê. Bi kurmancî jî bêjim tu carkî tu carkî Cartin ne tida? Tu. Hêj dibe ya. Car nebe. Tu insan tu insan heywan nîne. Tu tu insan ya tu wextî nebû. Tu car insan heywan nîne. Çima car dibe? Ya insan hecer nîne bi nebe heywan. Ama be tu tu. Tu insan heywan nîne. Ah. Tu insan heywan nîne tu. Bene tu kur tu zimanê xwe jî gere baş zan biya. Dayt. Bera Tirka kir te yê kelîme ji me re got. Tu zanî ku ez baş nizanim. Ez zanim baş nizanî. Ê. Were xorê qewlu ve haza. قوله وهذا قد غلط كثيرا من الناس أيضا في جانب الكلي الموجب. Evet. وهذا ev mesela salîba kulliye jî Evet. قد غلط كثيرا من الناس pirê insana daye şamtandinê Evet. fi canibil kulliyil mucebi tarafê kulliya muceb da daye şamtandinê çawa eyda çawa ku di ê pêşîn da ku me gotiya me behsa kulliya muceb dikir ku me digot diranê ka da jî Mesela ewan kullu qeyd insan meyda. hayvan seyda. Kullu insan hayvan kulliye mucebe he. Nasıl? Ewan qeyd meyda bê qeyd û bê hal û bê filan û bê van çawa di wir da hingî însan xelitî bû yan jî çûbûn divê salîba kulliye da jî hingî însan xelitî ne. Evet. Yani ey zanne ba'dun nasi ennel mucibete mutlakate Tamam. yefhemu minha eyda ji muciba mutlaka tê famkirinê icabul mehmûlî ala cemî'i ehadî Bi cemî icaba Yani yani bu jî gotine ku mucib He. seyda. Yani fi cemî'i evqatil vasfî Ha. tamamê wextê wasfê de ve leyse ma zannû haqqen. Yani. Çünkü ku fi cemî'i evqatil vasfî ev kelime tê de tune ye. Ev ya tişkî zêde ye, wisa nîne. Yani kulliye salibe. Ev ya am ev ya ne am ha. Nasıl? Ew tê tune. Fi kulli evqatîn tê tune. Yani. فإنه يصح أن يقال Hı. كل إنسان نائم Yani. tamamı insana razaye. Tamam. Yani mana razandını hingî tişkî tu jê digirî. Yani razandina xewa bilfiil tu nagirî ji quwî dig quweyê digirî. Hı hı. û ya razayê ji aqîbeta dawiya ku ew çi bê serî wî pê nizane. Hı. He? Yani. Mesela. وعلى المنطقية أن يبحث عن كل واحد من الاعتبارين. Hı hı. كل واحد جات اعتبارا بانفراده بتكيته أي الإطلاق العام والدائم بحسب الوصف بالمطلق العرفي Hı. بانفراده أن يبحث عن كل واحد من الاعتبارين جهة باعتباره ده بحث بانفراده أي الإطلاق العام والدائم. Yani Yani- infirada salibe ve eva mucebe ha. يعني إطلاق عام وأبا إطلاق عام Hı. وأباك بإطلاقه العام والدوام بإطلاق عام والدوام Tamam. بحسب الوصف بالمطلق العرفي Ha. منسوبا إلى العرف بالنسبة للدين بالعرفي العرفي بنريكا. Ji tê Ame ne ame. Tê ame ne ame, dewam e ne dewam e, di her wextê ne di her wextê de ye. Tamam. لأن العرف يقتضي عرف صدقه. لأن العرف يقتضي في السلب والاسم على السالب عرف دخwaze di selbê de viya dixwaze, îtlaqa am û dewam dixwaze wel îsmu ale salibî îsma nav nav li ser salibî heqîqet in. Nav heqîqî ye, nav mecazî nîne. Ve alel mucibî û لأن العرف وعلى الموجب مجازا. لأن العرف يقتضي في السلب في السلب والاسم على السالب حقيقة لأن العرف يقتضي في السلب وعلى الموجب جاء مجاز. كما لكوني كون موجب مشابها للسالب وهو ما يسميه الشارح عرفا عاما. Yani eva mucebe ne umum teda tına vaka eva salibe umum teda tına. Na çünkü a salibe nefiye. Teda nefiye kulli vahide vahide. Eğer kul nefi ektine umumiyeta tamamı vahida vahida dahil bin teda tına. Ancak kutu dahil biki biya bi urfeki dahil biki yav. لكن السلب الكلي المطلق بالإطلاق العام أولى الألفاظ به. Mene. Lakin selba kulliya mutlak. Mene. Mutlaki bil itlaqil ami. Mutlak am yani ku bê qeyd be. Evet. A ew selvaneka Belê. A ew selvaneke lakinne selbel kulliye mutlaka bil itlaqil ami evlel elfazi evlay elfaza bihi bi itlaqil. أولى وهو الألفاظ ما به هو سيدة أولى الألفاظ به هو ما يساوي قولنا. لا بدخل لكن السلب الكلية المطلقة بالإطلاق العام أولى الألفاظ به أولى الألفاظ بإطلاقه هو ما يساوي قولنا كل هو ما يكون ليس به. هو ما يساوي قولنا. ها. كل جاء يكون ليس به. به. ها. صالبة كل أول بعض كل جاء كل جاء يكون ليس به. كل إنسان ليس حجر. تمام. إيه، أو كل إنسان ليس حجر أو يسلب عنه به. يا كل إنسان يسلب عنه الحجر. تمام. أوجع عيني فرقتنا. عين الشيء. من غير بيان وقت أو حال. من غير بيان وقت وحال. ها. يعني ده فلان حالية فلان وقت ده أم نابج. فلان وقت فلان حالي كو أمجن سيار دنيا كتبنا تمام. ولكن السالب الوجودية وهو المطلق الخاص سالبة وجودي. معنى. سالبة عام بدا سالبة وجودي إذا مطلق خاصة çünkü bu خاص بوجودي ما يساوي قولنا أو مساوية بي قوتنا مي. كل جاء ما يساوي قولنا كل جاء يكون ليس به. كل جاء ينفي عنه. يكون ليس به. شو يكون؟ أو يسلب عنه به. شو يجول ديسا؟ ها؟ يقول ولكن الصالب الوجودية أعطاتي بدلو ولكن الصالب الوجودية ها؟ ها؟ وهو المطلق والخاص ها؟ ما يساوي ما يساوي قولنا ها؟ يساوي كل قولنا جاء ينفي ينفي عنه به. كل جاء ينفي عنه به. ها؟ نفيا غير ضروري ودائمنا. نفيك كل جاء ينفي عنه به يعني كل إنسان ينفي عنه الحجر. تمام. لكن Nefiyen geyre darurîn ve daîm. Nefyeka darurî û daîmî nîn. Nîna. Belê. Qewluhu. Ve emma fi'd-darureti Tamam. fela bu'de beynel ciheteyni. Belê. Ama di daruriyetê de durbin di navbeyna cihetê selbî û cihetê îcabê de tune ye. Tamam. Wel ferqu beynema ev e. Cihetê selbî û îcabê ve. Enne kulle ce Tamam. Febiddarureti leyse be. Kulli ce biddaruret nebeye. Nebeye. Yüc'alu daruretu li hali selbi yani kullu ce leyse be biddarureti leyse be ev ê daruretê digerîn ji halê selbê re halê leysê de. Selbê dike an kulli wahidin wahidin. Yani ew Yüc'alu daruretu li hali selbi selba an kulli wahidin wahidin. Yani çawa ne darurî ye? Yani mana wî her kes nake binî ha. Ha. İca ve kavluna ve kavluna bid darureti la şey'e min cebe Ha mana wî çi ye? Yec'alu darurete li kevni selbi ammen ve bid darureti la şey'e min cebe. Çimkî bid darureti pêşiya nefiyê ye. Pêşiya nefiyê. Ev ye yec'alu darurete li kevni selbi ammen. Ku amê ji tamamê efrada. Û ammen Yec'alu darurete li kevni selbi amen yec'alu li kevni selbi û ve li hasrihi û ji bo hesra Hesra wî jî salî be. Selbi. Ve la yetearradu li wahidin wahidin. Tamam. Ji wahidê wahidê re tearrud tune illa bil quwwet. Tamam nakin min ya. Madem wisa be feyekunu ma'a ihtilafil ma'na. Diger ku mana mana Febî darûretî leyse be ce û febî darûre û wela şey'e bî darûretî mîn ce be te ferqî hat xiste nabêna wan feyekûnû me'a îxtilafil mana leyse beynema îftiraqun fil luzûmî luzûm olarak ferqî nabêna wan de tune ye. Bel heysu seha eheduhuma eger bi darureti leyse be be ce be û bi bi darureti leyse be ce û la bi la bi darureti la şey'e min ce be la şey'e min ce be ne var ha? Yani ferqê dike ez olam li vir de ferqê dike di navbeyna Feyekûnu ma salîbe û ihtilafil cêbê ma leyse ya. beynema iftiraqun fil luzûmî bel min heysu heysu saha ehaduma saha al-axer ve ala hadal qiyas feqdî fil imkanî. Febiddarure leyse be leyse be yec leyse be yec'alu darureti hali selbi an kulli vahidin vahidin ve kavle biddarureti la şey'e min cebe ev ya yec'alu darurete li kevni selbi ammen selb ame ve li hasri ji bi hasra selbê re ye. Hasr Tamam. Selb mehsûr e yanî di cuzê exîr de ye. Tamam. Ve la yetearradu li wahidin wahidin xwe ji wahidiyetê re zahir nake îlla bil quwe. Feyekûnu ma'i îxtilafil ma'na îxtilafa ma'na nabeyna bid darureti la şey'e min cebe û ve leyse bid darureti min şey min bid darureti ve leyse bid darureti La şey'un min cebe. Bi cebe. Aha. İhtilafi el ma'na leyse beynema iftirakun. Leyse beynema iftirakun. Yani ma de lafzı da sanki fark girna beyne wana tuna. Di nabeyna ve leyse beynema iftirakun iftirak nabeyna wan de tune. Ne var? Fil lüzumi bel. Heysu seha ehaduma seha el-axir. Mele. Ve ala hadel qiyas ser vê qiyasê feqdî fil îmkanî. Ev ya daruretê de bû ê ku mana behs kirin di îmkanê de jî wisa hukum bike. Ez dixwazim hinkî şerhê bixwîne belkî baş vebe. Peki. Ey la bu'de beyne teqdîmil mewdu'i alel ciheti ve selbî. Teqdîma mewdu'ê. Mewdu'ê me ku mesela kullu beye. Ev yaneka ku miqedemê li ser teqdîmil mewdu'i alel ciheti ve selbî li ser cihet û selbê ve beyne te'xîrihî Texîra selbê, texîra mewdûê enhuma ji cîhet û selbê va fî delaletî, delaletê de ferq tune. Ve în kane beynehuma ferqun bi hesebîl î'tîbarî, bi heseb î'tîbarê ferq heye ema bi heseb delaletê ferq tune. Ve zalîke li'ennel ewwele, evê ewel, ê ewel ku çi bû? Leyse. Leyse bid-darureti kullu be ce. Ay ewel ev bû. Li'enne el-ewwele yeqtedî enne el-mehmûle ku diyel meheceriyete meslûbun bid-darureti an wahidin wahidin min el-mewdû'i. Wesanî a ku di bid-darureti la şey'e min ce be yeqtedî enne el-mehmûle îcarê ku heceriyete meslûbun an ehadil mewdû'i kula wahidine ji ehadê mewdû'î li ser umûmiyetê yani. Meslûbun an ehadil mewdû'i bi îsriha. De meslûbê selben darûrî ye. Wel ewwelu yeqtedî tealluqa darûreti selbî bi kulli wahidin mefrûdin bil fi'lî ويتضمن ضرورة سلب ويتضمن ضرورة السلب الكلي بالقوة. Ev ya selba bi kulli wahidin wahidin bil fi'le ama selba kulli bil quwe jî dikeve berê. Wesanî yeqtedî tealluqa darureti selbî bil kulli bil fi'l a ku divê bi daruretî la şey'e min ce be. Ev ya dixwaze tealluqa darureta selbê bil tamama bil fi'l ku teva vegirtiye ve yeteallequ îca ku bi kulê wahidê wahidê be yefradu tealluqan bil quwe tê teqdîrkirin tealluqa bil quwe çima? Li îştîmal al hukm al kullî ala eyî wahidin yefradu. Çimkî wexta ku tu temam be îser îse me yek jî dike yek û hebo hebo wan jî dikeve ber. Rast. Mele. Felhasıl. Oldu. He? Wele ser hasılê. Welhasıl. Felhasıl. Velhasıl ennel asle asıl tesavi delaleteyhima fi cemî'il mevadi fi cemî'il mevadi'i lewla mexafetul urfi. Lewla muhalefetul urfi fi siğeti. Lewla muhalefetul urfi fi siğeti mezkure. Tamam. Vel fadilu şari'u kâle es-selbul mutlaku yuhimid devame bi hilafil mucibi. Muciba mutlak devamê gotiye naxwe. فهذا الفرق إنما ظهر في المطلقة ولم يظهر في الضرورية. Evê ferqa ku şarih dibêje anca di mutlaqiyetê de tamam. Mutlaqiyetê de Mutlaqiyetê de Feth Şerh ku gotiye Es-selb el-mutlaq yuhim ed-dewame ama selba mutlaq dewamê dixwaze çimkî selb e. Ama muciba mutlaqa dewamê naxwaze. Naxwaze. فهذا الفرق إنما ظهر في المطلقة لم يظهر في الضرورية. Ya di mutlaqê de zahir ama daruretê de na. İdî daruretu la te'qelu illa ma'ad dewamî. Daruret nayê düşüncekirinê bê dewam. Darureta bê dewam tune ye. Oldu ya bu. Equlu lew kane. Zalike kezalike eger wekî şarihê be lekanel mumkînetu Lekanel mumkînetul mutlaqatu Lekanel mumkînetu kel mutlaqati. Ew eva mumkîne jî yani Ew jî weka mutlaqê be. Çima îziye maqûletun La me'e dewamî. Ew jî tê düşüncekirin ama ne bi dewamê. Evet. Ve leyse kezalike be ew jî ne wisa ye. Ve leyse kezalike ew jî ne wisa ne wara. Mülhaqetun bi darureti. Eva mümkîne mülhaqê bi darurê ye. Bale. E fezahir enne el fariqa huvel urfu la xeyr. Reqama te bû çend lo? Reqama min bû 171. 171. بل هي ملحقة بالضرورة فظهر أن الفارق هو العرف لا غير. يعني تناولنا عرفا. يعني. والحق أن الاختلاف الذي ذهب إليه ليس بمؤثر في المعنى. والحق أن الاختلاف الذي ذهب إليه ليس بمؤثر في المعنى. بله. معناه تأثير ناك زيادة فازة تأثير ناك. بله. بس يا أبو. أصابكم الله خيرا كثيرا. ويانا وياك. أزول.